não, você não pode falar assim, você não pode fazer isso. Se você sabe falar Lingala, você tem que assumir, porque você tem vergonha. Isso é o problema do muitos Bazombo que vem do Congo, que tem isso complexo. Família, o Big Zaga que está aqui, ele disse assim: tem os nossos irmãos, que são irmãos Bakongo, Bazombo, quando chega na Europa, eles lá se fazem que não sabem falar Lingala, principalmente aqueles que falam Lingala bem. Tem um irmão em frente dele, estava a conversar em Lingala. E o irmão falava em Lingala muito bem em frente dele. Quando se encontrou com alguém do sul, seja Malangino ou Benguela, sei o quê, quando se encontrou com alguém daí, pela vergonha, o tal irmão angolano Muzombo, que estava a falar com ele em Lingala na Europa, mudou o tom, o acento de falar Lingala. Mudou totalmente porque encontrou, porque um gajo malangino ou benguelense encontrou ele já falar em Lingala, ficou com vergonha. Em primeiro lugar, é errado, é falha. Você se és Bakongo, do Wish, Maquela do Zombo, Kimbele, Damba, ou seja do quê? Província do Zaire, Cabinda, ou és do Soio. Se você sabe falar Lingala, agora por que você fica com vergonha de falar Lingala em frente de um malangino ou um benguelense? É isso que ele está a dizer, que é errado. E o segundo ponto, ele disse que é falha em Angola, é muito perigoso. Em Angola, qualquer pessoa que se apresenta lá, que é congolês, entra em Angola, que eu sou Bakongo, eu sou de cá, porque sou do reino do Congo. É mentira. Ele disse, é muito perigoso para Angola. É muito perigoso para Angola que você veja um irmão, não, falaram para nós chamar irmão, né? Um vizinho do Congo, Kinshasa, chegar em Angola só porque sabe falar a língua de Bakongo, aquele gajo se apresenta que não, eu sou Bakongo. Donc, naïeko monelo komoko boye. Muzombo, tango azana yo congolais, azana yo, azobenga yo nandeko, azozala les na yo. Mais tango angolais oyo ayebi Lingala te, ayebi Congo te, akipaka makambo Congo te, kombo na ye eza 100% ba angolais oyo bazaka na ba kombo ya ba 100% ya ba portugais ya mindele, aye ko kota na kati ya conversation na bino Muzombo oyo yo na ye bozaki kosola na ye Lingala oyo atalisaki yo ke boza bandeko, bozo partager histoire moko, bozo partager gastronomie moko, abongwami atengamisi Lingala akomi siko kobimisa yo neti yo za langa moka pamba pamba po aluka alakisa ndeko na ye ke non, eu com este langa não temos conversa, eu só vi ele aqui, mas nada. Eza biloko yo nga moko na vivre. Sikoyo na ye kokutana na mwasi oyo alakisi ngai portugais. Tango nga na comprendre portugais, na 2008 toke na fête ya ambassade ya indépendance, nazo expliquer source ya likambu parce que eloko nyonso ezalaka na source. Na 2008, partagez live s'il vous plaît, je vais bloquer les commentaires, partagez live. Tokei na fête, na 2008 tokei na fête ya ambassade ya Angola na Madrid, ambassadeur Angola luaka sala munene, ba angolais baza rebelle. Master moko boye to solola Lingala depuis plus d'une année. Ya yebite ke ngape na sa ami na master on a bete nous solo na Peter. Oyo aza angolais acide biso ndem tutolakisi ekoloba Lingala nezaka kotengama. Tango aye akuti ngai na camarade wana na Muzombo tozo solola na Lingala normal tozo seka aye akamwe alobi na ye oh donc yo pe oyebaka Lingala
Massa a changé Mbalamoko Lingala. A changé Mbalamoko Lingala. Donc, ayoki soni na lingala Ayoki soni na Angola. Kona ndeko na ye ya Angola ya Seeds aye ko rejoindre biso. Ndeko na ye ya Seeds Mbalamoko po aza sans show aza sans show boye bino de bozalaka moi sans show non non. Você não pode falar assim, você não pode fazer isso. Se você sabe falar lingala, você tem que assumir, porque você tem vergonha. E eu como a débat. Parce que Peter, tellement tu vendu na longtemps, Peter a la qui singa pe espagnol pour la coûter en Espagne. Na pe si Peter, Daniel Mbote place aza na Suisse, sikoyo. Abandio loba, alobi na ngai, isso é o problema do muitos bazombo que vem do Congo. Que tem isso complexo. Abandi expliquer ngai ye mutu nde abandi ko expliquer ngai façon et ngana bandi ko mona siko donc eloko biso ba congolais tozo ko souffrir na bandeko en fait na bazombo oyo to kanisa ke to bandeko yango wana et tant na bazombo ya Angola bazombo ya Angola na bazombo ya Angola eloko wana e bandi ko zwa ampleur e bandi ko zwa ampleur e bandi ko zwa ampleur e bandi ko zwa ampleur